Señor, entre aquellos que te sirven y aquellos que no. Haz la diferencia, mi Padre, en los que depositan su vida en el altar, en los que ni se acuerdan de tu alianza, de aquellos que tienen la esperanza en ti, en los que te honran en tu presencia, haz la diferencia. Haz la diferencia, Señor, entre aquellos que te sirven y aquellos que no. Haz la diferencia, mi Padre, en los que depositan su vida en el altar, en los que ni se acuerdan de tu alianza, de aquellos que tienen la esperanza en ti, en los que te honran en tu presencia, haz la diferencia. Hoy yo marqué contigo mi desahogo, mi Dios, con osadía santa de un hijo de Dios. Haz la diferencia, Señor, entre aquellos que te sirven y aquellos que no. Haz la diferencia, mi Padre, en los que depositan su vida en el altar, en los que ni se acuerdan de tu alianza, de aquellos que tienen la esperanza en ti, en los que te honran en tu presencia, haz la diferencia. En los que te honran en tu presencia, haz la diferencia. Asina aki ta cuminsa bo programa Punto di Fe. Mensahe di fe, opinionnan, canticanan, oracionnan, entrevista di dia, historianan di sabiduria y testimonionan di transformacion. Punto di Fe, un programa cu lo haci bo bida mas felis. He aquí, yo pongo delante de vosotros la bendición y la maldición. El poder de decidir es un regalo de Dios, pero es increíble cómo muchos siempre eligen incorrectamente en la vida. La suma de mis malas decisiones hicieron que mi vida se convirtiera en una maldición. Por eso cosechan maldiciones, divorcios, familias separadas, deudas y quiebras, adicciones y enfermedades. De nada sirve culpar a Dios. Es un hecho. La desobediencia es como un efecto dominó. Pero llega el día en que todo eso cambiará y el principal responsable de ese cambio serás tú. Conocí el centro de ayuda y en ese momento, el primer día, decidí entregar mi vida a Dios. Esa fue una de las mejores decisiones de mi vida. Continuar en la maldición o transitar en el camino de la obediencia y una nueva vida. Trae una carta con tus fracasos y maldiciones. Vamos a llevarlas al monte Gerizim, en Israel, descrito en la Biblia como el monte de la bendición. Domingo 16 de septiembre, el día de la bendición, en todos los centros de ayuda del país. Una voz amiga está en el aire. Pastor Oliveira. Kon ta bai shonnan Dios bendiciona boso tur den e nomber di nos Señor y Salbador Jesus nos tin e compromiso di mustra pa boso tur cu ta wak nos awor aki na Facebook y a tur hende cu ta scucha nos den e na radio den e Bos di Boneiru 94.7 FM. Nos ta cuminsa e programacion aki Punto di Fe, programacion di Iglesia Universal. Y nos ta den e siman aki pa e siman di bendicion, e siman pa nos kibra tur e maldicionnan cu a haci boso sufri hopi. Pasobra pa medio di fe tur cos ta posibel y nos tin fe. Y akinan awe anochi ta acompaña mi Pastor John y e Pastor Robert cu ta bay yuda mi pa nos por riba pa tur e pueblonan cu ta wak nos y cu ta scucha nos. Bendicionnan. Bo nochi Pastornan. Bo nochi Pastor Oliveira, bo nochi tur radio escucha, tur hende cu ta wak nos. Awe anochi ta un programacion hopi especial pasobra djadomingo awor nos ta bay determina, ta un dia di determinacion caminda e persona ta bay bin Pastor Oliveira pa determina e bendicion. No importa cuanto maldicion e ta cargando, pero e ta bay bin pa determina e bendicion. Asina mes, mi tin cla mi glas cu awa, prepara bo glas cu awa pasobra di aki un rato nos ta bay haci un oracion Pa bo y pa bo famia tambe. Pastor John tambe ta hunto cu nos. Pastor John, bo nochi. Bo nochi Pastor Oliveira, bo nochi Shonan, shete diesshete noventa i un ochenta, bo por yama nos, bo por app nos tambe shete ocho dos treinta i tres dies kuater y tambe bo por laga e number eh bo nomber na e comentarionan pasobra nos ta bay inclui bo nomber den e zeta cu nos tin aki na nos programa. Asina mes, nos tin e seta, mi no sa si por pone den pantaya e seta, y paden di e seta nos ta bay pone bo nomber, e nomber di bo famia, di un yu cu ta den e bicio, pasobra bo ta bisa mi, Pastor Oliveira, mi tin un famia di mi cu ta malo, ku ta riba kama, ku ta jen di malezanan i mi ke pidi orashon. Nos ta bai pone paden di seta bo nomber i e nomber di e famia di bo. E bo por skirbi na Facebook bo nomber manera Pastor John a bisa nos, pero nos tambe tin Messenger, Messenger asina mes ta bisa ne? E Messenger di nos Facebook ku tin hende ku henter e dia Ta yama nos, ta manda nos app, ta manda nos mensahe, ta pidi nos orashon tambe. Mi tin akinan Ernesto Lugo ku a pidi orashon, mi ta bai pone kaba akinan. Den e nomber mi ta bai pone paden di e seta. Ernesto Lugo y tambe Xiomara Fernandez. E pidi tambe oracion p'e y pa henter su famia. Akinan. Anto nos ta bai awor e prome e prome cantica cu nos ta bai scucha awor y un un djis mi ta bin bek pa cu papia e palabra di Dios algo hopi fuerte pasobra mi ta kere cu Dios ta bai bendiciona boso tur awe anochi. E ta e awa den desierto i e lus den skuridat. Bo palabra e ta mi alimento di tur dia. Ta mi konseho kada dia, den tur prueba e ta mi guia. Mi bida un tin koló, mi ta pèrdí den skuridat. Mi por pèrdè tur kos, asta mi forsa. M'a pèrdè tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa ku bo palabra semper lo ta mi sosten. Bo palabra ta mane e kanshon di mas bunita. E tin un dushi melodia pa deleitá mi kada dia. Bo palabra ta mi refugio meimei di tur prueba. Den mi tristesa ta alegria, den soledat mi kompania. Mi bida un tin koló, mi ta pèrdí den skuridat. Por pèrdè tur kos, asta mi forsa. M'a pèrdè tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Mi bida un tin koló, mi ta pèrdí den skuridat. Mi por pèrdè tur kos, asta mi forsa. M'a pèrdè tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Ta mi sosten. Bo palabra, Señor. Bo palabra. Semper ta mi sosten. Prepará un glas ku awa i lag'é serka di bo radio, pasobra un djis nos lo hasi un orashon pa bo. Bishita nos Facebook na www.facebook.com slash Iglesia Universal Bonaire. Bo por app nos na 782 33 14. Awor aki nos tin 10 ora di anochi ku 10 minuto, 10 minuto pasá di 10 ora. E persona ku ke orashon, Pastor Robert, e por yama nos, e por manda nos un app, nos ta bai skirbi su nomber pa den den pa e orashon i nos ta bai pone akinan den e seta bendishoná. Pasobra e seta ta representá e Spiritu Santu. Ora bo nomber ta den e seta, e Spiritu Santu ta bai traha den bo bida. E Spiritu Santu ta bai mishi ku bo, e ta bai kura bo, tòg Pastor Robert? Asina mes, Pastor Oliveira, i nos tin hendenan ku semper nan ta inkluí nan nomber, nomber di nan famia, manera señora Marta Melan, ku a laga un komentario via Facebook pa orashon p'e su famia. Tambe nos tin señora Mirugia Estacia, tambe orashon pa su famia, Meneer Rohan Cordura, tambe un orashon, señora Joselin Morillo, tambe su nan nomber ta inkluí den e orashon, señora Helen, mi ta pidi orashon pa mi mes, mi yunan i mi famia. Asina e persona por hasié tambe pa señora Reinalda i su famia por laga nan nomber pa e orashon. E nombernan ei ta den e seta Den kaba? e seta kaba, sí señor. Ok, awor aki mi tin e nomber di Johanna Castro i e nomber di Ramon Horta. Mi ta bai pone akinan den e seta. Ainan, ok. Awor e siman aki ta e siman pa nos kibra e maldishonnan. I nos ta papia henter dia, nos ta papia di tur dianan di, no, di nos iglesia ku e úniko manera pa un hende vense e maldishon ta ora e persona tuma e desishon di obedesé. Obedesé ken, pastor? Obedesé palabra di Dios. Pasobra e buki di Nehemías, kapítulo 13, versíkulo 2, ta bisa, Sin embargo, nos Dios a kambia e maldishon den bendishon. Esei ta e funshon di Dios, Pastor Robert, Pastor John. E propósito di Dios ta yama tur hende ku tin un maldishon den su bida, un maldishon den e matrimonio, un maldishon den e bida físiko, e maldishon finansiero, pa e por kambia e maldishon den e bendishon. Awor, hopi hende ta puntra nos, eh, Kon boso sa ku mi tin un maldishon? Boso mes tin ku ripará, tin ku obiserbá, tin ku hasi un eksamen den boso bida. Kon bo bida ta? Kon e matrimonio ta? Pasobra si tur kos ta sali malu, pasobra si bo bida sentimental, bo no tin pas, bo no tin bo no tin trankilidat, bo yunan, tur yunan ta den e viso di droga. Si no ta den e viso di droga, ta den prison. Abo ta un persona ku semper bo ta malu. Bo ta vensé un malesa despues di un siman, despues di un luna, bo ta malu di nobo. Tur kaminda ta será. Tin hende, Pastor John, Pastor Robert, ku ta traha, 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 traha i no a mira e resultadonan di e trabou. Den e vishon spiritual tin un maldishon riba e bida di nan. Pasobra e bida di e persona ta mustra exactamente esey. Tur cos ta malo, tur cos ta bayendo robes, hasta cosnan cu mester bay na drechi ta bay malo. Pasobra tin e maldicion ey cu e persona mes ta busca sa di unda. E ta puntra, Ken a haci mi malo? Por ta un hende a envidia mi, tin jalurs riba mi. Pero en berdad e bida di e persona ta asina exactamente pa e decision cu el a tuma. Y mayoria di biaha ta e desobediencia. Y desobediencia ora nos ta papia, Pastor Oliveira, ta na palabra di Dios. Pasobra hopi hende no ta ripara esey cu nan ta desobedeciendo o bayendo contrali locual e palabra di Dios ta bisa. Dios Tur dia ta papia ku bo. Tur dia Dios ta papia ku hende pa e hende no bai den kaminda robes, pa e hende no hasi algu robes i hopi hende tuma e desishon pa hasi kosnan robes. Pero ora bo ta konfia i bo ta obedesé palabra di Dios, e maldishon a bai. E maldishon mesora ta bai desaparesé di bo bida. Dikon? Ripará e Beibel ku ta bisa. Capítulo 11 di Hebreonan ta bisa, Pasobra, capítulo 11 versículo 3, mihó, pa medio di fe, Nos ta komprendé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e Palabra di Dios, asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu trahá for di kosnan ku ta visibel. E Beibel ta bisa ku tur kos ku nos ta mira riba e mundu akí, riba tera, no tabata eksistí. I tur kos a wòrdu eksistí pa medio di e Palabra di Dios. Anto, ora un hende tuma e desishon pa obedesé Palabra di Dios, tur kos ku bo no a mira ainda den bo bida, bo ta bai mir'é. Bo ta bai mir'é. Akinan ta bisa, Asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu trahá for di kosnan ku ta visibel, di unda Tur kosnan a bin di e Palabra di Dios, i nos tin e Palabra di Dios. Nos na Iglesia Unibersal, pastornan, nos tin e Palabra di Dios den nos boka. Nos tin e Palabra di Dios ku nos. Pasobra ora bo ta sali for di bo kas, abo ku no por drumi anochi, abo ku tin un famia destruí, abo ku tin miseria, Abo ku ta mal, ora bo ta sali for di bo kas i bo ta bin na iglesia, un pastor ta bai habri e boka i ta bai duna bo e palabra di Dios, i tur e maldishonnan ta bai sali. Mi ke hasi un desafio ku bo so. Sali for di bo kas maña mes, bin na iglesia, i e palabra ku bo ta bai risibí ta e mesun palabra ku a krea tur kos. Ku a krea tur kos. P'esei esei ta e trabou di e diabel, impidí bo di kere den e Palabra. Stòp di sufri, stòp di yora. A yega e momentu pa bo por logra bo felisidat, pero bo tin mester di obedesé e Palabra di Dios. Obedesé e Palabra di Dios. Maña ta e reunion di yunan di Dios. Bo ta yunan di Dios? Kiko bo ta bai hasi maña? Tin hopi hende ku ke pas, ku ke felisidat, Pastor John, pero nan no ke sali for di kas i buska Dios. Nan ke bendishon, ku e bendishon ta yega na su kas. Asina no ta funshoná e Palabra di Dios. Asina, asina ta fásil e persona Solamente na su cas manera pastor a bisa, ah no, Dios bendiciona mi, sí, pero Dios ke wak algo mas. Ah, sigur. Dios tin mester di mira algo mas pa e persona por ricibi di Dios locual cu e persona mester. I ni ta haci un desafio cu tur hendenan. No ta importa si bo ta catolico, si bo ta espiritista, si bo ta budista, si bo ta ateo, ateo ta bisa? Ateo. Ateo. Si bo bin na cas di Dios i bo skuchá e palabra aki i no sosodé niun kos, mi ta laga, mi ta laga di prediká e palabra di Dios. Mi ta laga di prediká e palabra di Dios i mi ta bai bende banana stobá. Asina mes, mi ta bai bende banana na kaya. Pasobra si e palabra aki ku bo ta bin na iglesia, bo a skucha e palabra aki, bo a obedesé e palabra aki i no sosodé niun kos, mi ta laga di prediká e palabra. Dikon? Mi sa ku e palabra aki por kambia e historia di bo bida. Anto nos ta den e siman aki pa kibra tur e maldishonnan i e maldishon ku bo tin riba bo kas, e maldishon ku bo Bo sa, bo ta wak ku e maldishon ta den bo matrimonio, ta den e bida di bo djunan, Dios ta bai kibra e maldishon. Awor, mi tin un testimonio di un señora ku kon bisa a sobreviva, ku el a sobreviva. E spiritu di morto tabata riba e bida di e señora aki. Abo ku ta na Facebook bo ta bai wak i abo ku ta skucha nos na Voz di Boneiru bo ta bai skucha. E señora a muri tres biaha, tres biaha. Pero e famia di e señora tabata na Iglesia Universal i tabata hasi e orashon i e spiritu di morto no a logra hiba e bida di e señora. Si bo ke yudansa, si bo tin un famia di bo ku ta malu, yama nos aworaki. Yama nos aworaki. Bo por skirbi e nomber di e famia. Mi tin akinan mas dos nomber, Lilian Medina i Marilyn Arellana. Mi ta bai pone akinan, pastor. Ta aparesé ainan, pastor? Den e seta ta bai pone akinan e nombernan di hende pa e Spiritu Santu por traha den e bida di tur hende ku ta partisipá di orashon ku nos. Pone atenshon den e testimonio aki un djis nos ta bai ta kla pa hasi e orashon. Prepara ei bo glas ku awa, daki un momento nos ta bai hasi e orashon. Mi nombre es Yolanda Mares. Yo y mi esposo teníamos muchos problemas, discutíamos mucho, nos peleábamos mucho y realmente no había una causa por, por esas cosas, solo por la nada es que empezábamos a discutir. sucedió que me aconteció una enfermedad. esa enfermedad yo llegué a ir al hospital, ah, me dijeron que se llamaba anemia plástica. Entonces lo que es eso es que mi sistema inmunológico no funciona. todas mis células estaban muy bajas. A los doctores ah, me, me ponían sangre, plaquetas cada otro día, como un día sí, otro día no. Entonces fue que empezamos a mirar que este problema era algo serio. Entonces, al estar yo yendo al hospital, ellos me dijeron que esto era algo que yo iba a tener de por vida, que era una enfermedad que no realmente no había curación para ella. Me quedaba muy enferma todos los días, no me sentía bien. Ah, como mis células blancas estaban muy bajas, llegó el momento en de que me cayó una infección. A través de esa infección yo caí en una coma. En esa coma yo diré cinco días sin reaccionar. Ah, mi esposo me decía que fue cuando él, cuando él dijo, de gracias a Dios que tú despertaste de esta coma. Pasaron unos días, yo seguí yendo a mi hospital, al hospital por mi tratamiento. Entonces fue segunda vez y volví a caer en otra coma. Esta vez fueron seis días y era muy difícil para mí, para mi esposo, porque aparte de, de tenerlo a él y no de poder estar allí para cuidarlo, yo tengo mis cuatro niños. Estaban todos, son chicos de edad. Entonces a mí se me hacía muy difícil porque no podía estar con ellos. Duré en el hospital seis meses seguidos, en el hospital internada, no podía salir, no podía mirar a mis hijos. Era muy difícil, era una situación muy, muy difícil. Entonces fue de que una vez me tocó ir al hospital a que me pusieran mi sangre y mis plaquetas. Esa vez yo nomás necesitaba plaquetas, pero sucedió que las plaquetas que ellos me pusieron estaban infectadas y volví a caer en otro coma. Esta vez fueron 11 días de coma. Esta vez habían dicho los doctores que ya no había solución. Ellos ya era el 11 día y me dije, le dijeron a mi familia, ¿saben qué? Ella no está reaccionando, ella no, no, no regresa, dice, era para que ella ya estuviera despierta. Entonces dijeron, ¿saben qué? Ya no hay nada que hacer. Lamentablemente la tenemos que desconectar las máquinas. Pero gracias a Dios, gracias al Señor que al siguiente día yo desperté del coma. Mi mamá y mi familia iban a la iglesia, oraban por mí. Ah, fue entonces ah, que mi mamá me invitó a venir a la iglesia ah, y empezar, empecé yo a ir a la iglesia y empecé las cadenas y empecé a ir realmente a entregarme a Dios. Me tocó ir al hospital hace poco, el jue un jueves, y me dice el doctor, ya me pasa, me saquen, me hacen mi chequeo de sangre y me dice mi doctor, dice Yolanda, dice, ¿qué es lo que tú haces? Dice, porque tú estás muy bien, dice, todo va tan bien, dice, yo ya no sé qué hacer contigo, me dice, Yolanda, ¿qué hacemos contigo? Yo tengo a, más de un año que fue mi trasplante, que yo no recibo sangre, no recibo plaquetas, ya nada. El doctor dice que todo va muy bien, yo me siento perfectamente, he estado subiendo de peso, he estado fuerte. Mi vida con mi esposo, con mi familia, ya todo es más diferente, todos estamos más unidos. Mi esposo ha mirado lo que Dios ha hecho por mí. Él me acompaña a la iglesia. Todos pensaban, pues los que no creían pensaban que yo ya no iba a vivir. Ahora yo me siento bien, yo me siento sana, ahora yo puedo hacer cosas que tal vez antes no podía hacer. Mucha gente me dice, mira que estás enferma, llévatela despacio y no hagas esto y lo hagas esto otro. Pero o sea, yo les digo, no, digo, yo ya estoy sana, yo ya estoy bien, el Señor hizo un milagro en mi vida. Y yo lo hago porque yo lo puedo hacer. Yo puedo hacer todas estas cosas porque Dios me ha dado la fuerza, la fuerza para vivir otra vez y seguir luchando. Porque tiempo hay y Dios nos va a ayudar. He aquí, yo pongo delante de vosotros la bendición y la maldición. El poder de decidir es un regalo de Dios, pero es increíble cómo muchos siempre eligen incorrectamente en la vida. La suma de mis malas decisiones hicieron que mi vida se convirtiera en una maldición. Por eso cosechan maldiciones, divorcios, familias separadas, deudas y quiebras, adicciones y enfermedades. De nada sirve culpar a Dios. Es un hecho. La desobediencia es como un efecto dominó. Pero llega el día en que todo eso cambiará y el principal responsable de ese cambio serás tú. Conocí el centro de ayuda y en ese momento, el primer día, decidí entregar mi vida a Dios. Esa fue una de las mejores decisiones de mi vida. Continuar en la maldición o transitar en el camino de la obediencia y una nueva vida. Trae una carta con tus fracasos y maldiciones. Vamos a llevarlas al monte Gerizim, en Israel, descrito en la Biblia como el monte de la bendición. Domingo 16 de septiembre, el día de la bendición, en todos los centros de ayuda del país. Papia ku Dios ta deshogá nos kurason i ta ekspresá loke nos ta sinti i nos mester risibí. Abo tin e momentu aki e oportunidat di yega serka Dios ku bo fe. Ta momentu di orashon. Ban, ban papia ku Dios. Señor nuestro Dios, nos Tata, den nomber di Cristo Jesus, ata nos aki, mi Tata. No solamente nos akinan, mi Señor, pastornan, pero hopi hende cu tabata warda e momento aki pa papia cu bo. Nan tin hopi cosnan cu bisa, mi Tata. Señor, cerca e radio ta e potretnan di yu homber y yu muher. Mi Tata, hendenan cu ta cansa. di hopi sufrimentunan. Hende ku ta malu riba un kama o hende mi tata ku ta ku tin un famia ku ta riba kama den un klínika den un hospital. Bo tin e poder mi tata di kambia e maldishon den bendishon. Hasi esei awor mi tata. Manera nos ta hasi e orashon awor aki ku bo poder por yega kaminda bo pueblo ta. E mama, e tata ku ta mi Señor yora tur noche, tur dia pa kousa di su yunan, mi tata, ku ta perdí den e bisio. Hendenan ku no tin forsa mas pa lucha, hendenan ku no tin forsa mas, mi tata, pa lucha, duna forsa pa nan, Señor. Duna forsa awor aki pa medio di fe i pa medio di e orashon aki, mi Tata, riba Bo poder, i Bo poder por lanta tur hende ku tabata, mi Señor, tristu, tur hende ku ta tristu, tur hende ku ta, mi Tata, angustiá. Mi Señor, manera nos ta finalisá e orashon aki, por finalisá tambe e doló i e sufrimentunan di bo pueblo. Bendishoná e glas ku awa. No ta un awa kon ku ta, ta un remedi spiritual. Ora bo pueblo bebé di e glas ku awa, bo pueblo ta bai risibí forsa. Forsa pa nan tuma e desishonnan korekto pa buska bo. Pa nan por tambe, mi Señor, glorifica Bo. Mi Tata, tur e nombernan cu ta den e seta, mi sa cu Spiritu Santo ta haci e obra. Mi sa cu Spiritu Santo ta haci e obra. Y e nombernan di hende, mi Señor, cu a yama nos, cu a skirbi e nomber di su famia, Bendiciona nan tur. Asina mi ta declara e bitoria y e bendicion den nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Amen y amen. Meneer, señora, hala rosea grandi, bisa amen. Bebe di e glas cu awa y ricibi forsa, ricibi e cura y e bendicion. Si pudiera expresarle a Jesús cuánto lo quiero, si pudiera decirle a él cuánto lo anhelo, no habría palabras que puedan revelar todo lo que hay en mí, pero puedo entregarle mi vida como hizo por mí. Si pudiera encontrar qué decir, pero no hay palabras. Danki Señor Jesus. Shonan, Dios bendiciona boso tur. Si bo no tabata por drumi anochi, awe bo ta bai drumi dushi pasobra Dios a bisita bo, Dios a cura bo, Dios a restaura bo. Amen. Nos a yega na final di e programacion aki, pero mañan nos ta un biaha mas akinan y nos tin e compromiso cu boso tur di mustra cu pa bo bida tin un solucion, cu Dios ta existi. Mañan Pastor Robert y Pastor John Iglesia ta cla, tur cos ta cla pa ricibi e yunan di Dios cu ta bay bin busca e forsa di Spiritu Santo. Asina mes, mañan mitad di ocho parte mainta, dies or, tres or, specialmente seis y trinta di atardi. Nos ta warda bosnan tur aki na Calle Industria, pariba number 32. Y Pastor John, e persona por bin, no no warda djadomingo pa e kibra e maldicion, e por bin mañan mes, bin cu e famia, bin cu e casa, pode ser cu e persona no tabata tin forsa ni pa lanta mana, pa pa lanta e cara, pa hisa e cara na laira, pero awor despues di e oracion, Spiritu Santo t'ey toch. Ta asina aki, Pastor, si e persona cu e oracion aki e ta ricibi forsa, abo shonnan, señora, si cu e oracion cu nos a caba di haci, bo ta sinti bo bon, cu forsa. Imaginá mañan ora bo risibí e presensia di Dios. Spiritu Santu, tòg? Algu maravioso. Den nòmber di Kristu Hesus. Spiritu Santu por bendishoná boso tur. Mañan nos ta bai ta buska e presensia di Spiritu Santu. Tin e programashon mainta ku ta programashon na spañó. I anochi nos ta aki na un biaha mas. I tin hopi nòmbernan ku nos ainda no a pone den e seta, pasobra despues di orashon ainda tin hopi nòmbernan ku a yega. Pero mañan nos ta aki nan pa hasi orashon. Asina mes, pastor, e nòmbernan nos ta bai, nos a skirbi kaba, pero pa e tempu tambe ku ta kortiku, pero ya nos orashon a bai dirigí na boso. Pero ya mañan na e programashon di mainta i anochi nos ta inkluí kada un di boso. Kaya Industria Pariba number 32. Bon nochi, Dios bendiciona boso tur. Lo que hizo por mí. Por más que busque palabras y gestos nobles a él, jamás podré alcanzar lo que hizo por mí. Djarason, Reunion di Spiritu Santu i estudio di Beibel. Si bo ta sinti bo abatí pa motibu di problemanan, por ta un tristesa bo tin, bo ta sinti bo mes bashí anto sin forsa, bin risibí e forsa spiritual ku tantu bo tin mester di dje. Djarason awor nos lo ta na un reunion speshalmente pa kura e heridonan di bo alma. E orarionan ta, shete or i trinta di meinta, dies or di meinta, tres or di atardi i seis or i trinta di atardi. Na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba number 32. Djarason, Reunion di Spiritu Santu i estudio di Beibel. Asina nos a yega na final di bo programa Punto di Fe. Nos lo ta ei bek mañan na e mesun ora.